Fy enw yw Jim. Fy enw yw Damon. Fy enw yw Cadwyn. Fy enw ydy Tom. Fy enw yw Llyr. A ni heddiw yn y gwydd bwyd Llangollen. Yn siarad gyda stondinwyr gan gweithio gyda'r menter iaith. Heddiw dyn ni yn yr hwyl fwyd a nesa dyn ni'n mynd i siocled fferm Ynys Môn. Rydyn ni yma yn fferm siocled Ynys Môn. Gallaf weld fod wedi labelu ei siocled mewn y Gymraeg ac mae'n blasu'n anhygoel. Dyn ni'n mynd i trio chocolate o Ynys Môn. Be wan, gwyn. O, dwi feddwl brown 10 allan o 10. Brown 10 allan o 10. Brown 10 allan o 10. Gwyn 10 allan o 10. 2 allan o 10. Ie. Ond mae o'n wahanol efo du. Mae'n 10 allan o 10 i pob un. Ie. Diolch. Diolch. Dyn ni yma heddiw hefo Branwen a Llyr, hefo Calon Wen. Fel, be dach chi, lle dach chi'n dod o, dach chi'n neud fel pethau pwysig neu rhywbeth? Da ni dod o Sir Benfro, ond da ni'n grŵp o ffermydd teuluol o de a gogledd Cymru, gyda cynhyrchion organic. Felly mae gyda ni llaeth, menyn, caws a iogwrt wedi rhewi. Beth ydych eich hoff peth i werthu? I gwerthu, dwi'n meddwl y iogwrt wedi rhewi. Nawr ni dechrau gyda'r caws hwylus. Barod? Dwi'n excited. Cymerwch peth hwnnw e. Fwn cael? Oen. Diolch. Diolch. Yna ti. Diolch. Yn di caws cyffredin? Ia, cheddar hynna. Mae'n neis. Ia. Jinx. A beth chi'n meddwl? Neis. Neis. Ia. Dwi'n hoffi caws. A mae hwn wedyn yn caws aeddfed. Dasu. Bach yn cryfach. Mae'n neis. Mae hwnna fel... Mae'n caws glas wedyn. Gaetio bach. Dim gorfod. Ia. Dwi'n hoffi caws glas. Dwi hefyd. Ia, mae hwn yn cryfach to. Yndi. Dwi'n neis. Na'i cael... Na'i cael y dan Mae'r ma. caws i gyd yn organic fyd. Gai dan bach? Ia. Ydyn nhw'n golygu fod o'n dda? O, mae'n creamy. Yr un gorau di hwnna. Ia'r caws hwylus. Na, hwnna. Ie. Mae'n bach yn rhy gryf. Dwi'n hoffi hwyl. Dwi'n hoffi caws hefo... Dwi'n hoffi caws wan. Pa fath o gaws chi'n bwyta adre? Dwi'n bwyta gyd ohonyn nhw. Ie? A fi, dwi'n bita bri hefyd. A fi, a camembert. O ie, camembert. Ti blasu beth? Dwi'n cael hwnna ar fod Dwi eisiau fwy. Gan o dŵs, Mae'n bach yn cryf yn diwa. Ydw na. O, caws glas. Ie. Fysa fi'n gallu... Mae yna ydy ddim dwi'n cael y brechna na i fi. Ie? Ie, dwi'n. Hwna. Gaetio bach arall? Dwi'n cael pob un o.
Yr un wan. Dwi di yn y gyn. So gaf fyny pwy sy'n hoffi yr un cyntaf. Hwna di ffefryn nhw. Ail. Ola.